kebablasan guys. Berjumpa lagi dengan saya, driver gokil. Iya. Muat tanah guys, muat tanah. Muat apa mas? Muat apa? Muat apa? Kasar operatornya bro. Baik gosong.
Tanahnya lengket guys. Sampai dicangkul-cangkul itu guys. Oke guys, trip kita kali ini dapat 30 trip edisi muat tanah untuk nimbun gorong-gorong. Terima kasih, jangan lupa like, comment, and subscribe.